Мәктәпкә һөҗүм итү осрагында нимә эшләргә? Рәсәй Мәгариф һәм фән министрлыгы рәсми күрһәтмәләр бастырып сыгарды. Һаумыһығыҙ. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Өфө ҡалаһының социаль психологик ярҙам күрһәтеү үҙәге психологы Эльвира Байназарова. Һаумыһығыҙ. Эльвира Митаевна, бына ошо арала социаль сетәрҙә төрлө хәбәрҙәрҙе ишетеп, уҡып, ата-әсәләр балаларын мәктәпкә ебәреүҙән ҡурҡа башланылар. Өфө көт дигән хәбәрҙәр ала, имеш, улар бына был хәүефләнеү ни тиклем урынлы? Был мәғлүмәтте иғтибарһыҙ да ҡалдырырға түгел инде. Үҙҙәре улар рациональ фекергә килеп, эмоциональ тулҡынланыуҙарын ҡалдырып, рациональ фекергә килеп, ниндәй аҙымдар улар эшләргә тейеш, балаларын нисек өйҙә ҡалдырырғамы, йә мәктәпкә ебәрергәме, мәктәптә ниндәй саралар үткәрелгән, үткәрелмәгәнме, шундай һорауҙарға яуап биреп, үҙҙәре, әлбиттә, хәл итәләр. Сөнки улар... Был мәктәп менән берлектә башҡарылырға тейеш, шулай бит? Әлбиттә, берлектә лә һәм балалар менән дә өйҙә һөйләшер кәрәк. Сөнки мәктәптәрҙә әлеге көндә үткәрелгән сараларҙы беләм. Минең ҡыҙым да ҡайтып мәктәптән әйтте инде. Улар бер көндө шул сараларға ҡарата инде уҡыу формаһын үткәргәндәр, баррикадалар төҙөп, нисек үҙҙәре тоторға һәм нисек үҙҙәрен тыныслыҡ һаҡларға, үҙҙәрен нисек һаҡлап ҡалырға тип өйрәнергәндәр инде. Әйткәндәй, бына Рәсәй Мәгариф һәм фән министрлығының кәңәштәрендә лә тап шулай әйтелә: тыныслыҡ һаҡларға, класс кабинетта бикләнеп баррикада ҡорорға һәм иҙәнгә ятырға. Шулаймы, дөрөҫмө? Аныһы шулай да. Әммә тик мына һеҙ ата-әсә балалар, һеҙгә бала һеҙгә ҡарап, һеҙҙең күҙегеҙ менән ҡарай. Мына һеҙ үҙегеҙҙең балағыҙ менән ошо һорау буйынса эмоциональ тулҡынланып, эмоцияға төшөнкөләргә бирелеп, ҡурҡып, ул бала менән һөйләшһәгеҙ, һеҙҙең балағыҙ ҙа ҡаушап тороп ҡаласаҡ. Һеҙ үҙегеҙ рациональ фекер йөрөтөп, уны ипләп кенә һөйләшергә тейешегеҙ. Балам, һин шул осраҡта нимә эшләренең, һеҙгә нимә өйрәттеләр тип. Ул бала һеҙҙең менән ул фекер йөрөтөргә тейеш. Ул фекерен уйлай, шунан теле менән ул һөйләп бирә, һәм аны шул осраҡта уның аңына стратегик үҙенең ниндәйҙер хәрәкәте, стратегик реакцияһы һалына. Яғни план һалынып ҡуя. План һалынып ҡуя. Ул уйын формаһында ла булырға тейеш, әммә тик ҡурҡытмағыҙ балағыҙҙы. Уйын формаһында. Һин үҙеңде шундай осраҡта нисек тоторға тейешең. Эмоциональ яҡта бирелмәй, һалҡын аң менән тигәндәй балағыҙҙы өйрәтергә тейешең. Әлбиттә, уның менән һөйләшер кәрәк, уны әҙерләр кәрәк. Әммә тик үҙегеҙҙе һеҙ шул ваҡытта тыныс тоторға тейеш. Һөйләшергә кәрәк, ысынлап та, бала менән, сөнки был беҙҙең инде ысынбарлыҡ ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Бөгөнгө көндә Татарстандан һуң һәм АҠШ-тан да алдан уҡ килде бит инде. Шунан Рәсәй Федерация буйлап та шундай осраҡтар килеп сыҡты бит инде. Бөтөнләй баланы мәктәпкә ебәрмәй тигән һүҙ ҙә ул дөрөҫ түгел. Әммә уға иғтибар бирмәү ҙә ул дөрөҫ түгел. Ниндәйҙер алтын урталыҡ булырға тейеш. Тағы ла бер ваҡиға иғтибар үҙәгендә әйтергә кәрәк. Кисә генә билдәле булды. 2009 йылғы ғына баланың, ул 12 йәш уға ул балаға, кисә хоҡуҡ һаҡлау органдары уның аккаунтын боҙҙо. Сөнки был бала тап социаль сетәрҙә Өфө көт дигән яҙманы ебәреп ятыусы бала булды. Әлеге ваҡытта уның видеоһы, аккаунты тыйылған. Әммә бына был осраҡта әлеге лә баяғы тағыла ата-әсә борсолоуға һала. Әгәр дә минең балам булһа шул ваҡытта нимә эшләргә? Бына бала үҙе ошондай ҡурҡыныс шаярыуҙар менән булышмаһын өсөн был осраҡта нисек һөйләшергә бала менән? Бала менән ул ваҡытта яуаплылыҡ формаһын, яуаплылыҡты аңлатыр кәрәк. Балаға әлбиттә яуаплы булырға тейеш. Сөнки ул әгәр дә ул социаль селтәр менән ҡуллана өйрәнде икән, уның үҙенең нимә яҙғанына, нимә шул үҙенең социаль селтәренә алып барып баҫтырғанына ул яуаплы икәнен һәм ата-әсәләр яуаплы икәнен ул аңларға тейеш. Бала әлбиттә аңларға тейеш. Беҙ күп осраҡта балаларға яуаплылыҡты өйрәтә алмайбыҙ. Нисек өйрәтергә? Мисалдар менән, һөйләшеү менән һәм әлбиттә бала менән гел нисек әйтәйем, тығыҙ бәйләнештә булырға кәрәк.
Әлбиттә, ҙур ҡалаларда балаларға ихтибарыбыҙ ҡайыр ваҡыт етмәй. Ҡайыр ваҡыт өлгөрә һалмайбыҙ. Әммә тик барыбер ниндейҙер баланы йөрәк менән тип әйтәйем микән, аң менән төрлө яҡтан ниндейҙер уның менән бәйләнеш булырға кәрәк. Ул баланың һулышын аңлар кәрәк, белер кәрәк. Эмоциональ тулҡынланыу кисерә тинегеҙ. Ата-әсәләр хәүефләнә, ҡурҡа. Әгәр ҙә ата-әсә үҙе был хисте уны еңә алмай икән, әгәр үҙе тыныслана алмай икән. Ул үҙе беҙгә ышаныс телефондары бар балаларға һәм ата-әсәләргә. Ата-әсәләр өсөн телефон 800-7193. Балалар өсөн, балалар әгәр дә үҙҙәре мөрәжәғәт итәләр икән, балалар өсөн дә бар ышаныс телефоны 800-7122. Ошо телефон һандары буйынса шылтыратып, психологик ярҙам алырға мөмкин. Ул кризисный ситуация тип нисектер ныҡ тулҡынланыуға бирелеп, үҙегеҙҙе тынысландыра алмайығыҙ икән, психологтар һеҙгә ярҙам ҡулын һуҙасаҡтар. Әгәр дә бала менән йәки үҫмер менән уртаҡ тел таба алмаған осраҡта ла был телефон һандарына шылтыратып ярҙам алырға мөмкин. Әлбиттә, улар үҙҙәре һеҙҙе психолог үҙәктәргә ебәрәсәктәр. Улар һеҙҙең менән һөйләшеп, һеҙ ҡайҙан икәнегеҙ белә һәм унда беҙҙең республика буйлап үҙәктәре психолог ярҙам күрһәтеү үҙәктәре бар. Шул үҙәктәргә барып яҙылырға, нисек ҡурҡмаҫҡа, нисек психологтарға килеп һөйләшергә тигән мәғлүмәт алалар. Был артабан мәктәптәргә еткереләме, әллә ул анониммы? Мәктәптәргә еткерелмәй, ул аноним. Анонимлыҡ һаҡлана, тимәк. Мәктәптәрҙең үҙҙәрендә лә психологтар бар, уларға ла мөрәжәғәт итергә була. Улар балалар менән эшләй ала. Бына ни өсөн ошо мәктәп психологтарына ата-әсәләр мөрәжәғәт итмәй? Сөнки үҙем дә шәхсән ишеткәнем бар. Мәктәп психологына әгәр дә ата-әсә мөрәжәғәт итә икән, баланың, тимәк, айырым иҫәпкә алына, ул ҡайҙалар яҙыла, теркәлә тигән. Был хата ҡарашмы, әллә ысынлапмы? Хата ҡараш. Сөнки ул шул тиклем ҙур проблема булырға тейеш. Уны социальный педагог ҡына ҡуяла, социальный педагог психолог менән бергә генә ҡуяла, уны иҫәпкә ҡуяла. Бала инде психолог уға ярҙам ғына күрһәтә аласаҡ. Һәм моғайында баланың психологик сәләмәтлеге мөһимерәктер. Ниндәйҙер ҡағыҙҙарҙа нимәлер теркәлә тигән ҡурҡыуҙан, шулай бит? Әлбиттә, бөгөнгө көндә стресс ғәләмәт күп һәм үҙегеҙҙе шул психологик һаулыҡ яғын әлбиттә үҙегеҙгә ярҙам итерлек мөмкинселектәр эҙләр кәрәк. Ул ваҡытта психолог та ярҙам итә ала, әлбиттә, һәм үҙегеҙ ҙә бәлки үҙегеҙ ҙә ниндәйҙер кеше бит инде үҙен тоя, ҡайҙа үҙенә ял ала, ҡайҙа үҙенә ресурс ала, ҡайҙа үҙен тынысландыра ала. Шул ваҡытта тынысланған хәлдә генә кеше үҙен үҙе һаҡлап алып ҡаласаҡ дип әйтергә була. Нинди кәңәштәр еткерһегеҙ бына, нисек тынысланырға, ҡайҙан ниндәй ресурстар табырға, ниндәйҙер психологтарҙың шундай билдәле бер кәңәштәре бармы? Ныҡ борсолоп китһәгеҙ, әлбиттә, һеҙ үҙегеҙ нимә яратағыҙ, һеҙҙе нимә тынысландыра ала. Кемделер баҡса тынысландыра ала, кемдерҙе китап, кемдерле музыка, кемдер йәнһүрәт төшөрә ала. Балалар менән дә бына ҡайыр ваҡыт бына кәңәш. Әгәр дә балаларығыҙ ҡурҡһа, һеҙ русса әйтәйем инде, несуществующее животное. Ул бына булмаған уны һүрәт төшөрөргә һәм уны үҙенсә төшөргәндә ул ниндейҙер үҙенән эмоциональ ҡурҡыуҙарын сығара. Ул һүрәт төшөрөргә, балаға һүрәт төшөрөргә, пластилин менән шөғөлләнергә, ул бик файҙалы. Ул шул ваҡытта бала үҙе эстәге булған, үҙегә һөйләй алмаған, аңлата алмаған хис-тойғоларын алып сыға ала шул һүрәт аша, пластилин менән төрлө сығара, тимәк. Сығара. Бик ҡыҙыҡлы кәңәш, сөнки беҙ һүрәт төшөргән саҡта баланан тик ҡояштар, сәскәләр генә төшөрткөбөҙ килә, ә бында инде тимәк ҡурҡыуын да һүрәт итеп төшөргә мөмкин. Ул уны алып сығара, ул әйтә алмаған һеҙгә күрһәтәсәк. Әлбиттә, һеҙ уның менән һөйләшә алағыҙ, был нимә, ул беҙ анан ҡурҡабыҙмы, юҡмы? Өлкән кешеләргә лә ул арт-терапия була, өлкән кешегә лә шул һүрәтте сығарға була. Өлкән кеше бәлки ниндәйҙер эсендәге булған ауыртҡан урындарын әйтә алмай икән, ул рәсми
хат һымак яҙып сығарып, үҙенең хис-тойғоларын, ниндәйҙер эстәге булған ҡараштарын уны яндырһа, дип әйтәйек инде, ул нисектер эсен бушатҡан һымаҡ килеп сыға инде. Тимәк, балалар өсөндә, өлкәндәр өсөндә был алымды ҡулланырға мөмкин. Ғаилә менән арт-терапия менән бу ҡулланырға була, һәм ул бик файҙалы, һәм ҡыуаныслы, һәм нисектер бер-берегеҙҙе тығыҙ бәйләнешкә яҡынайта, тип әйтәйем, тығыҙ бәйләнешкә һеҙгә юл аса. Һеҙҙән тағы ла бер кәңәш ишеткә килә. Бына балалар араһында һуңғы ваҡытта бер уйынсыҡ бик популяр. Ул балалар уның менән атышмайҙар, пластик шундай йомшаҡ ҡына уның пуляһы бар, атышалар, бер-береһенә тоҫҡайҙар. Бына был дөрөҫ уйынмы? Рөхсәт итергә мөмкинме балаға? Ғүмер баҡый малайҙар һуғыш бәләкәй саҡта ла үтенде, рогатка нәмә ҡороп, йә пулькалар менән уйнағандарыбыҙ бар, ҡыҙҙар да ул малайҙарға ҡушыла торған. Ул малайҙар өсөн тәбиғи күренеш, ғәҙәти ул. Ә шулай да нимәгә иғтибар итергә кәрәк? Агрессия сығамы, ни өсөн агрессия? Ул тыныслана аламы? Ул сығарғанда, ана шул атҡан ваҡыттан һуң, уйындан һуң үҙен тынысландыра аламы? Ул мына үсеге, шул тиклем тойғоларын тотамы, үҙендә юҡмы? Ул үҙе, нисек әйтәйем, эмоциональ, үҙен-үҙе борсолғанда, ул үҙен-үҙе тынысландыра аламы? Шуға иғтибар итергә кәрәк. Йә ситтән ниндәйҙер тынысландырыу кәрәкме? Бәлки ул ҡайбер үҙенең борсоған нәмәләрен әйтә алмайҙыр да. Шул ваҡытта иғтибарлы булырға кәрәк. Шулай итеп, ата-әсәләргә дөйөм алғанда тағы ла ниндәй кәңәштәр еткерерһегеҙ? Балаларығыҙҙы яратыр кәрәк, ишетер кәрәк, һөйөр кәрәк. Балаларығыҙ менән тығыҙ бәйләнештә булырға кәрәк. Әлбиттә, һеҙ балаларығыҙға ата ул нисек әйтәйем, ул һаҡсы һымаҡ булырға тейеш, әсә ул таяныс һымаҡ булырға тейеш. Ата менән әсә балаға нимә әйтәйем, шул тиклем һаҡсы һәм таяныс булырға тейеш. Бала үҙен-үҙе яҡлаулы итеп тойорға тейеш. Һәм тағы ла бер тапҡыр һеҙҙең үҙәктең ышаныс телефон һандарын яңғыратһаҡ экранда. 8-7183. Беҙҙең Башҡортостан буйынса ышаныс телефон. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп, беҙҙең тапшырыуыбыҙҙа Өфө ҡалаһының социаль психологик ярҙам күрһәтеү үҙәге психологы Эльвира Байназарова булды. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.